Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan pada kesempatan ini kita akan melanjutkan episode kedua dari Suryano Hitori Goto. Nah, yang dimana di episode sebelumnya seperti yang kita lihat si mau ketahuan bahwa dia yang menyampaikan pesannya itu ke ke selir ya, selir atau permaisuri lah gitu, selir atau permaisuri, dan dia diangkat langsung menjadi bagian dari si selir itu kayak pembantu pribadi mungkin atau apa, atau tabib pribadi kan. Dan di episode sebelumnya juga kita lihat ada sebuah kasus di mana tentaranya itu potong-potong kayu gitu buat dibakar dan dia tiba-tiba tepar. Nah, itu kenapa kita tidak tahu dan sepertinya akan terjawab di episode ini. Dan oke lah, daripada saya yang bercerita, kita langsung ke videonya. Let's go. Oke, mulai dari opening. Openingnya oke, cok, bagus. Aku suka musiknya. Let's go, kita masuk ke videonya. Tabib Songong. Nah, ini nih kemarin frame-frame terakhir di episode 1. Nah, tiba-tiba tepar semua tentaranya, cok. Entah itu makanannya kah? Kayaknya makanannya sih. Soalnya dia makan kan tadi. Ini yang ini tadi. Si permaisuri pertama itu ya. 村で作られたもの。異民族に組みしたとして村長を取り押さえています。ご指示を。わかった。少し時間をくれ。御意。ところで、玉葉妃の宮に新しい次女を。Merekrut Dayang untuk melayani seluruh Gokyo. 玉葉妃の次女は4人。同じ上級妃のリファ妃が10人以上連れているのに比べると少なすぎる。それでは上級妃としての矜持が保てない。ええ。ですが玉葉妃は明るく穏やかでありながら同時に聡明で用心深い。どこの馬の骨かもわからぬものを次女にはしない。帝の長妃という立場は常に人を疑わなければ。Berarti salah satu yang terpilih di antara yang terpilih ya, istilahnya sih mau. Gaoshun, pion. Jangan pion. 薬に対する知識を利用しない手はないだろう。なるほど。ですがその知識を悪用された。悪用できないようにすればいい。簡単なことだ。念のため。色目でも使っておくか。Mencegahnya buat macam-macam, makanya dirayu gitu ya. Oke, siap. 薬屋、引っ越しの準備はできたか？はい、間もなく翡翠宮に向かいますが、何かご用でしょうか？いや、用はない。は？じゃあなんで来た？暇なのか？ Lagi nganggur. 玉葉妃にしっかり使えるように。Merinding. 失礼します。頑張ってね。Merinding, Cok. Dia kira berhasil, Cok. Aduh. あなたがマオマオ？はい。玉葉様の次女頭をしている本人と言います。まずは翡翠宮を案内するわ。ついてきて。Oke, diajak keliling. Ini apa namanya? Perkenalan tempat. 翡翠宮へようこそ。お待ちしておりました。マオマオ。シャオリンも歓迎してるみたい。今日からよろしくね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ここが応接間。お客様を案内する場所よ。広い。ここは台所。簡単なものなら作れるわ。ruang tamu。ここが今。ruang tengah。紹介するわ。翡翠宮の次女たちよ。みんな集まって。はーい。はじめまして、インファです。わからないことがあったら聞いてね。こんにちは、グイエンって言います。グイヨン。よろしくね。私はアイラン。どうぞよろしくお願いいたします。Ailan, Gunyon, aku lupa satunya siapa. Sorry, ingatannya nggak pendekku rada-rada emang. 翡翠宮では
下女を雇っていないので、毎日私たちが手分けをしてやっているの。玉葉様が快適に過ごすため、次女として当然の務めよ。じゃあ私も。あなたはお部屋で休んでいて。 Kenapa nih? Ada apa ini? ゆっくりしてればいいわ。 Puasa. 特別なお仕事も Kasihan kah? だし Kenapa? 特別な仕事。モーモー、部屋に案内するわ。あ、はい。 Kasihan kah? Kalau dari matanya iya sih berbinar-binar. 見た？あの子の左腕、必死に包帯で隠して Oh, yang di tangannya. ことよね。 Oh, oke, ど siap. こで親から虐待されて、 Pasti dia disiksa terus dijual. Alamak, salah banget. 果てには Dia yang coret-coret sendiri tuh bang di sininya bang, dia yang coret-coret. かわいそうな子。じゃあ呼ばれるまで待機していてね。Oke, 随 dikasih. 分と出世してしま Tiba-tiba っ naik た pangkat. な。 Bersyukurlah. もともと少数精鋭だった翡翠宮。新入りが来ていい顔をされないのは分かってた。だけどあの目は。同情？ Simpati. なぜに？毒味薬薬屋お前の仕事だ。 Oh, oh iya kan dia tabib ya. Kayak tertarik banget tuh. 妃のために作られた Makan 食事 beracun. はこの部屋に運び込まれる前に何人かの手が入る。 Oh. 故にその途中で毒を入れられる可能性が。 Masih make sense sih. Make sense, make 現に sense. 玉葉妃の妊娠が分かった頃、2回ほど毒が盛られた。 Oh. 当時の毒味役だった次女は神経をやられて、今も手足が動かない。 Oh. なるほど。それで次女たちは同情を。それではどうぞ。この器、色味に異常なし、匂いなし、しびれもない。それらしい毒はありません。花町の家にいた頃は実験と称し腕でいろいろと試してきた。 Buset, pakai buset. サイレンティス Digigitin 少し ular ずつ cuy. 毒に体を慣らしてきたから多くの毒が効かなくなっ Ah, resistensi た。自分は racun. 毒味には向かない。でもこの役職はある意味幸運だったな。 Seneng tuh. 笑ってる。皿は毒に反応しやすい銀製のものに変えた方がよろしいかと思います。ジンシ様の言った通りね。わざと陶器を使ったの。あなたを試すためにね。 Oke, dites. あの男の企みか。まさに毒にも薬にもなる能力ね。薬屋をなりわいにしていましたので。字が書けることも言っていればお給金はもっともらえたはずだけど。さらわれて連れてこられたのに、今も人さらいどもに給金の一部が送られていると考えると腹渡が煮えくり返ります。つまり自分の給金を減らしてでもそいつらに酒代を与えたくないのね。お、 Lah. あらら、結構高いのよこれ。 Oh. 次女のお給金じゃ払えないわ。 Oh. これじゃあ実家への仕送りもできない。むしろ請求するくらいじゃないと。もう Ah, aku paham. Karena duit upahnya dikasih ke pencurinya, 足りなければ手持ち sengaja dijatuhin supaya pencurinya tidak dapat duit. 手続き Wow. Wow. 毒味役の OK 給金、危険手当よ。給料とほぼ同額。人さらいたちに金が渡らない分得をしたことになる。 Hmm. ありがとうございます。飴の使い方がうまいことで。 Ya, bos yang baik. Bagus. もういいからいいから。 Bagus. 休んでて。もともと手は足りてるんだから。 Nganggur. 毒味役と呼ばれるのは
2回の食事と昼のお使い。せっかく個室になったんだから毒蛇でもいれば実験できるのに。マモおひ Bohing. お呼びでしょうか、玉葉様。こちらの方がね。Ini. なぜ聞かない？今日は何のご用でしょうか。 Astaga. ある武官からもらったものなんだが、味見してくれないか？パウズ。サイン剤入りですね。食べなくてもわかるのか？健康に害はないので美味しくいただいてください。もらった相手を考えると素直に食べられないもんだろ今晩あたりそのお相手から訪問があるかもしれませんね。う。なんだ、匂いでわかるのか？この男、まさかサイン剤入りと知ってて食べさせようとは。Bentar. もう一つ、お前に聞きたい件がある。なんでしょ先日、遠征に出た Oh, yang kemarin ini. 毒をも Ini ら yang った。 patut dicari tahu. 僕食事をとった多くの兵士が吐き気や呼吸困難を訴え、気分を害するものが出たという。吐き気や呼吸困難ですか。食事は近隣の村で作られた。異民族に組下として村長を捕らえたが、とある武官がその場を鎮め、処分は保留となっている。普通に考えると村民が毒を持ったということになるけれど。 Tapi 人士様、食事はどこで取ったんでしょうか。野営だから外だろ器や箸、さじなども村民が用意を。う。いや、兵士たちがその場で用意したはずだが、何か気づいたのか？一つの意見としてお話しさせていただきます。この花はシャクナゲと言います。美味しいの？いえ、 dimakan. 摂取すると吐き気や呼吸困難 Oke, tapi dia makan. このように後宮内にも毒を持つ植物はあります。これは葉に毒がありますが、枝や根に毒があるものもあり、 Ah, 中には生木を燃やすだけで毒になるものも。 dibakar. Ah, jadi lebih make sense sih. Ah, kan? なるほど。 Bisa jadi. 聡明な武官がいて幸いでした。村一つがなくならずに済んだのですから。ご用が済みましたならこれで。いや、待て。 Apa lagi? まだ何か。美薬を作ってくれないか？ Afrodi, bentar. 作る。つまり Afrodia apa? Afrodia apa tadi? Senang banget tuh bikin obat. 時間と材料と道具さえあれば、それに準ずるものなら作れます。 Ini kah? 様、 Afrodi bla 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 tadi itu obat apa? Obat perangsang, obat 質問 kuat 専門の gitu. ところです。何か用でも？ Dia bilang tadi ada 部屋でお茶でも。 ada yang ngajak buat 仕事 ini が kan? 待っていますので、失礼します。 Ada seseorang buat ngajak dia kan? Nah, 女官たちは気づいていないのでしょうね。人士様が市場への忠誠を図る試金石であると。帝のお通いがないからと他の男を寝女に引き入れようなど不心得も甚だしい。全く。妃は美しいだけ、教養があるだけでは足りない。帝に対しての忠誠心、貞操観念が必要だ。それを見極めるために人士様を高級に置き美しさを利用するとは、主情も酷なことを。使えるものは使うさ。 dijadiin 自分を bidak 欲情の ini. 相手にしないばかりか、あんな目で。 Jidi. あんな軽蔑した目で見られたのは初めて Seneng だ。 juga dilihat rendah. Astaga. 私は失礼します。 Agak aneh memang ini dorang, Cok. Agak aneh semua. 今晩あたり訪問が Ditutup. それでは行ってきます。頑張ってね。はい。 Seneng tuh tadi. 失礼します。やぶ医者と
マオマオ様、改めましてガオシュンと申しま Gao す。 Xiong. 普段はジンス様の付き人をしています。以後お見知りおきを。どうも。あれの付き人は大変そうだな。次女が勝手に私のテリトリーに入ってこちらへどうぞ。ここにあるものは自由に使っていい。 Anjir. Mimpiku jadi kenyataan. Kayaknya begitu dia di matanya. それは呪いの割か何かか？こうして紙をふんだんに使えるのは贅沢だな。あとはあちらですね。よく気がつくな。それに比べて主人は何もしないならどこか行けよ。どうぞ。ありがとうございます。足りない。 Apa ini? これは何だ？カカオです。 Ah, 足り coklat. ないなら Kakao. 用意すればいいだけのことだ。でも西のさらに南方で取れるものですよ。交易品を探せば見つかるだろう。Oke, berarti sekarang dia mau nyari kakao. 牛乳とバタ Oh, ー、 udah ada. 砂糖、蜂蜜と Ya udah ada tuh, udah jadi bubuk. カカオ。これだけあれば十分だ。高級品ばかりね。一体何を作るのかしら。おやつじゃない？あなたたち何してるの？仕事に戻りなさい。いよいよ美薬の跳躍。一度だけカカオを食べたことがある。チョコレートっていうの。マオマオ。あーん。Teler tiba-tiba. 横島な客が売れっ子美女の関心を買うために渡したが、残念ながらやり手ババアに出禁を食らう羽目になった。これでよし、冷やして。あとは固まるのを待つだけだ。 Oke, langsung jadi. 少し余ったな。あ、そうだ。 Aha. これなら冷やす必要もないか。 Ini kayak apa sih namanya, kue? さ、洗い物でもするかな。 Oh, oke, dijadiin sisanya jadi kue, Cok. Oke. 薬草？あれはここにもあそこにも。夢中になりすぎた。遅くなりました。Kenapa nih tiba-tiba, Cok? The heck? Oh, dia とり makan. あえず効力は分かった。どうぞ言われましても大丈夫です。 Tinggal di sini. Nah, dia nunggu. Dia lihat apa tadi itu? これが Astaga. 例の美薬なの？いいえ、お渡しするのはこちらです。じゃあこっちは何なんだ？私の夜食です。 Cemilan. 酒や刺激物に慣れていると効き目はそれほどありません。お？ということは私が食べても問題ないのか。それはおやめください。冗談だ。張飛の前でなんて不届きな発言なんだ。けど万が一あの顔が頬を染めながら迫ってきたら、男女問わず理想のジンバが外れかねないだろうな。顔だけは無駄にいいから。 Astaga. 効き目が強いので一粒ずつを目安に。食べ過ぎると血が回りすぎて鼻血が出ると思いますので。今度帝のために作ってもらおうかしら。マンネリ防止に。いつもの競争剤の3倍は効くと思いますけど。 3倍持続の方かし聞こえなかったことにしよう。それから使用する3回意中の味は切りの時にしてください。そうか。ら。それでは私もこれで失礼します。あの子、薬を作れるんですね。 Namanya tabib. Ya, oke, dia bawa lari terus dia makan. やっと終わった。 Oh, enggak. Apa nih?
手を煩わせたな。 Apa benda nih bang? Bang? ありがとう。 Bang? Oh, oke, aman. Safe, masih なる safe. ほど。被害者が出なければいいけど。 Semoga tidak ada korban. Apa setan? Lihat setan gitu. The hell, oh no. Penasaran coy. Kenapa di setiap akhir episode ada aja buat dipotong gitu supaya jadi penasaran, anjir dah. Ini kan yang dilihat tadi. Insiden hantu. Oke, cukup menarik. Jadi episode tadi kita lihat aksinya si Mao ya. Buat apa? Buat obat perangsang. Buat obat kuat, cok, the hell. Saja dia buat kayak gituan loh. Ya bisa sih, soalnya kan dia ada hubungan lah dengan tempat prostitusi kayak gitu. Ya, lah, dan untuk episode selanjutnya kayaknya kita akan bahas mengenai hantu-hantu. Nah, aku bingung nih. Hantu dengan obat-obatan gimana nyambungnya ini? Mana? Apakah masalah psikologis? Bisa jadi sih, tapi wes lah, kita lihat di episode selanjutnya. Daripada aku cerita di sini, lebih baik kalian udahin nontonnya karena kuota kalian juga ada batasnya ya. Oke lah, thank you telah nonton. Sampai jumpa di episode 3 atau episode berikutnya. Bye bye.